Bái. ꞌnị khay ꞌnung nhả cha tủ mốc cá mốc ꞌlẹo dang ꞌlống ꞌmá ꞌnịn chảu. ꞌVa ꞌlẹo dang ꞌlống ꞌcốn ꞌnịn lai ꞌchư ết ꞌnặm ꞌnung lai ꞌchư ꞌnị bók ꞌnung chảu. Sư chăm ꞌlống ꞌmọn ꞌmí ꞌva ꞌmạy lai cha ꞌmí lai dắp lai dón hảu ꞌmế ꞌmí hảu cón hảu lăng. Hảu cón ꞌmế da săng hảu chếp ꞌnị khay ꞌlung tủ ꞌlum cha da ên ꞌna. Hảu cảu chếp ꞌnị khay ké tủ mốc ꞌmí ꞌlẹo sư păn tôm. Hảu chếp ꞌnị khay ꞌlung tủ ꞌlum ꞌmí ꞌlẹo ꞌcốn păn nhả. Hảu cảu chếp ꞌnị khay ké tủ mốc ꞌva căm nhả ꞌnị chảu đang căm tôm ꞌnị lai. Lai cảu chếp ꞌnị khay ké tủ mốc ꞌmí lai đai, lai chếp ꞌnị khay ꞌlung tủ ꞌlum lục ꞌva ꞌmí lai páo ang. Lai chếp ꞌnị khay ké tủ mốc ꞌmọn ꞌmí pang, lai chếp ꞌnị khay ꞌlung tủ ꞌlum lục ꞌva ꞌmí lê. Ốc ꞌlẹo ti au sô khửn sinh lục ꞌva ti au ꞌminh khửn king ang. Ốc ꞌlẹo king hú ꞌlẹo páo hú son, ốc ꞌlẹo chắng páo lục páo lu đi páo phu páo vên. Páo pét ti dưng ꞌva nả cúc páo pét làng sơn tỉnh hiếu lung huyện. Hà thăng xã chếp đi đập phụ ti ꞌminh son. Cô lô na ꞌmắn ꞌtếng a hùng cha đang ꞌmắn đang hùng chê ết lăng đang ết pô. Hùng chê ết pô ꞌmắn táng dú ꞌmí đảy ꞌmắn táng pay ꞌmí đảy cắp ꞌlẹo ꞌmạy táng pha cắp nông a táng bản. Cắp lục ꞌminh táng lươn ꞌchí ꞌva síu chê păng ꞌnị phung. Síu dang đang ꞌnị ꞌminh, ꞌnhắng ꞌva lặp thui bók, ꞌnhắng ꞌva cóp thui dưng, ꞌnhắng ꞌva cưng thui than. Sô ết hăm ꞌnặm khảu têm cưng, chê ꞌva đảy síu dưng phúc thay. Cắp phúc ꞌcúng ꞌmí ꞌva lô, cắp cha ꞌcúng ꞌmí bók ꞌcọ. ꞌCúng ꞌmí bók ꞌcúng chê păn ꞌmá ꞌva tô chung hùng dang chung khửn hư. Chung ư lục tôi mê tắp chai, chung ư lục bồ chai ꞌmá ta ꞌva nang. Lục tôi mê ꞌmắn ꞌna pít kin khảu táng chai mê ꞌnhính pít kin ngại táng sính ang. ꞌChí ꞌva lục bók ꞌmắn hùng dang hốc ꞌcúng đang hốc ꞌminh. Bók ꞌmắn ꞌcúng táng dú ꞌmí đảy ꞌva ꞌmắn ꞌcúng táng pay ꞌmí đảy. Cắp ꞌlẹo ꞌmạy táng pha cắp nông a táng bản cắp lục ꞌminh táng lươn ꞌnốt ꞌchí ꞌva mung chê păng pét ꞌnị mung dang đang pét mê. Au ꞌmá lặp thui bók, au ꞌmá cóp thui dưng, au ꞌmá cưng thui than. Sô ết hăm ꞌnặm khảu têm cưng, chê ꞌva đảy síu dưng phúc thay. Cắp phúc ꞌcúng ꞌmí ꞌva lô, cắp cha ꞌcúng ꞌmí bók ꞌcọ. ꞌCúng ꞌmí bók ꞌcúng chê păn ꞌmá ꞌva tô chung hùng dang chung khửn hư. Chung ư lục tôi pô tắp chai, chung ư lục bồ chai ꞌmá ta ꞌva nang. Lươn song sam ꞌcọ hảu, lươn song sam hô cơn nang. Cô ꞌmắn pay tông hăn mô ké ꞌmắn tham mê ꞌmắn pay nan mô căn ꞌmắn khắm. Cô tảu au sư séc ốc ꞌvạy sai lung au sư lai ốc khỉn. Khỉn đảy văn súc sính, khỉn đảy ꞌmự súc dăm ꞌna. ꞌChí ꞌva ꞌnhóm dân nen ꞌna, ꞌchí ngụt ti đảy văn 15 chao 16 ăn. Văn đảy văn súc sính tin khay, văn đảy văn súc đảy tin pắt. Văn súc tắt tin păn, chếp văn, văn đảy mạc mắc văn, văn đảy đảy. Lục ꞌnớ ꞌnớ hùng dang ꞌchí ngả lươn sư ꞌváng ꞌchí ngả lăng sư ꞌvinh. Khảu phước pay thơng tan, khảu san pay thơng tam. Thơng tú tay săm sau đin, sam đin đang săm mê. Kin khảu dú chá đăm hùng dang, cắp chá dú chá lươn hùng sê. ꞌNị sam lăng đang săm pô. Chá lươn hùng dang sam lăng cúc ꞌmí ổ chổ ꞌmí say. ꞌMí chổ phá hùng sê mưn pay say lung hùng dang mẳn con. ꞌNa sư lục bók ꞌcọ săm sê săm mê ꞌchính tai căn. Đang căn lục ꞌva săm dang săm ꞌnị ꞌchính tai ên ꞌna. Tai ên khảu chếp ꞌnị sai ké tu mốc ꞌmá phung pang, tai căn khảu chếp ꞌnị sai lung tu lông ꞌmá phung lê. Khảu tai ꞌnhắng tưng tu tam bók lai sau phing pét ꞌnị đang pét lục. Kin khảu dú chá đăm lỉ dang, cắp chá dú chá lươn ꞌnị sê ꞌnị đang đang ꞌnị pô. Chá lươn ꞌnị dang cúc ꞌmí ổ chổ ꞌmí say ꞌmí chổ phắp đi sê mưn pay say lung ꞌnị dang vặn con. ꞌNa sư lục bók lai sê pét lục ꞌchính tai căn. Đang căn lục ꞌva lai dang pét ꞌnị ꞌchính tai ên ꞌna. Tai ên khảu chếp ꞌnị sai ké tu mốc ꞌmá phung pang, tai căn khảu chếp ꞌnị sai lung tu lông ꞌmá phung lê. Ơi, phung lê ꞌnhắng ꞌmí mết ꞌmí ꞌchí ꞌnhắng ꞌmí ꞌpi ꞌmí hăn dang lê tai ꞌchí ơi, ꞌnhăm dân nen. ꞌChí ꞌchí cắp, ꞌchí ꞌchí điêu. ꞌChí cắp Táy sung ti au phung khong ꞌmá pên sung phung păn đưng sín Táy. Phung pay san sếp pô king nhảu cảu sếp pô đưng sín đưng hák pô king đưng sín pô phaư. Phung pay sam song sếc pét song sa khảu sa sếc khảu sếc thưng. Phung pay cúi pên đi hẻng chi bác ca mạc lăng đau cáu hang én đin chảy cốc lung đin tông cốc sổ. Phung pay ꞌmính tang thẻm ꞌmặc chảu sa cao thẻm chảu ên phung pay khảu kiêm ꞌmắn phung tứn khảu phản pao. Phung pay thui khảu nu lục tảu thui khảu nưng lục đưn ăn hắp bưng tai tan lam bưng tai ốc ơ. Tai ốc ơ mùng sể ꞌmính păn ꞌmá tai ta mùng dăng ꞌmính păn tứn păn đảy hắp ꞌmá dăm păn đảy lam ꞌmá sung. Phung pay peng ăn đi sí ăn ón. Phung pay sam tảu ꞌmá phung pay hả mỉn ki ki pư khửn chổ say. Ki lung ki la khửn chổ pháp ꞌmá bốc bư lư bốc bông khảu pưc têm ꞌmá pay lư khảu san têm lư pay tẻo. Phung pay ꞌmướng phải khửn lảy nhá dưn ꞌva khửn lảy đăm. Song sam tẻo phải hák sia pớt phải keo song sam tẻo phải máư. Bấm chai khửn nẳng a bấm chẻ khửn ꞌmự sa nẳng sin. Phung pay cu sia đảy pang dang đảy lệ. Phung pay ki lưn quảng mẻ têng đung đinh mẻ đê hố chai tô côn hố lung tô sư. Hố phước tô chai hố khao tô hàn. Phung pay ki sư sai pên tông sư lung sư lai mẻ têng khửn pên toi a. Phung pay ỏm lin đa vọng păt va đa té bốc phung cô bốc mẻ têng phung cô dưng cô va mẻ đê. Phung pay thui khảu khăn ăn sai ꞌminh. Phung pay đảy chết khăn cảu khăn khửn sếp cảu sư lung sư đăm khửn sếp sổ. Phung pay ꞌmá tai ăn phung pay nẳng tai khỏi. Phung pay ki pết cay mẻ têng mô vai mẻ đê cúc seng mẻ têng pư tai mẻ đê. Phung pay mô lin king king lin pa tui tu mẻ têng mâm thau mẻ đê. Phung pay ki dương chiêu mẻ têng phúc pha mẻ đê. Phung pay ki chúc ý mẻ ai song tai mẻ nẳng. Phung chiêu sai mô mẻ a mùng sể ꞌmự pắc sa. Chiêu lông mẻ têng mùng dang ꞌmự nha song pắc năm. Phung pay ki phích nặp mẻ têng ngâm sa mẻ đê. Phung chok sai mô mẻ mùng sể ꞌmự kin sa chok lông mẻ têng mùng dang ꞌmự nha song kin năm. Phung pay ki tôi thủng mẻ têng pít năm kem mẻ đê pha cai mẻ têng pha kem pha ngân mẻ đê. Phung pay ki ôm nhổ mẻ têng cơ dâu mẻ đê. Phung pay ki hai xéo mẻ têng hai nhung mẻ đê. Phung pay ki măm dí mẻ têng kim kem mẻ đê kem chuối mẻ têng póc ꞌmự kem mẻ đê. Phung pay tẻo năm chảu mô mẻ mùng sể ꞌmự pắc phong. Tẻo năm chong mẻ têng mùng dang ꞌmự nha song pắc chảu phung tôi vén tư su. Phung cốc cọ đảo hoa phung cốc cẩu đảo kim cẩu đảo đi song ngăn cẩu pha văn song toi. Phung pay tôi ngược sí ta tôi pa nải sí păn tôi kem ngự chang ngang tôi công cang chang băng. Phung song nọng chảu chang song nang chảu chang lư lung lung tiêu tử lung đảo kim tăng khăn. Lư lung lung đảo hoa tăng vi pet kê lung đảo kim tăng khăn pet lung lung đảo hoa tăng vi. Phung pay nục cú cắp bên song nục dông bên quảng. Bên song khửn đảo đi tăng khăn bên song khửn pha văn tăng vi tăng au sa vi bốc ca hùng dang. Hết lăng đang hết lục 25 pi thêm lin cúc ma cha đăm cặp lung ma cha lưn cặp toi. Hư mên cặp toi ti pên sung cặp sung ti pên toi mẻ ốc ti đảy păng mẻ mi ti đảy khao. Phung pay ơi đảy chết khăn lung đảo kim tăng khăn cẩu hồng cẩu đảo khửn pha văn tăng vi. Phung pay ơi păng công chim mẻ têng công pên mẻ đê. Phung pay cốc cọ mông lung cốc cọ mông lao mông lung thiên tao mông lung tung mông lung thiên lư mông lung tung. Phung pay sa mam nhà phung pay hả hắp điêu phung cái căm tai tăng phung cái kem tai lô. Phung pay mô từng mũ bao tao mũ lung từng mũ bao song chu tao mũ lung hùng chư pê tip ba. Phung sam cu lung peng phung sam seng lung nộp. Phung pay pun lảu sơ chai lảu mơ ngân sai lung phung pang ngân vang lung phung lệ. Ngân sai lung phung lệ song hang ngân vang lung phung pang song mưng tai ơ ma phung pang sai ơ ma phung lệ. U tai sam sau lin sam lin nang sam mẻ nang bi sư sam sẻ đảy mông tông sam dang lảu đảy chao. Tao cốc phao sam sẻ đảy son bốc li a linh sa ơ đảy sau phinh pet lin nang pet lục. Bốc lơ phung đảy lệ hung sẻ khửn sếp nị sai kê tu mông công thắc tha. Ba lơ phung đảy pang hung dang khửn sếp nị sai lung tu lông công thắc y. Lê nảy bố thiêu lăng sang đô bố thiêu lăng sang mô lê nảy bát song mì đô bát song mì đu. Linh Thoi lông vang ăp mả, thoi lông ải khảu bêng ăp mả, ăp au saư khảu lứ khảu au pek. Ăp mả ăp au saư, ăp mả ti thẳng ăn khảu lăm ti thẳng lả chẻn chai lông thẳng mả khảu sau lông thẳng bêng. Ling ling sa tắp tang au ping ling ơi, chọ kiu au nảu măn. Chứt phản căm ling kin khửn theo nam, khổ phản căm ki lốc ki lan theo mon. Ki phước ki tương sam, ki lốc ki lan ki tương cạ. Ki lung ki song sai tu bên, ki lung ki song kin nhà cha tu mò ca. Bong lao chín thao xiêm nhị sai tê tu lòng. Chín thao xiêm nhị sai lung nhà cha tu mò ca, cái này lung xiêm nhị sai tê tu lòng. Cái này lung xiêm nhị sai lung nhà cha tu mò, cái này cái trong cang công này công số ki ta. Bong lao mi ơ, nẳng phung xiêm nhị sai tê tu mò mò số cang. Nẳng lao mi ơ, sa phung xiêm nhị sai lung tu lung lục ba ti số ki ta. Xiêm nhị sai tê tu mò ba ti tu lục bốc ơ, cang lục ba păn cang ơ, cang lục bốc ơi. Sa rơ cang lục ba păn xiêm chang phản ki ti xiêm nhị phản cang. Păn ki lung cốc kê nư bốc ti lung lang păn cang lung cốc cang ngư ba đang lung kinh. Bốc khay tăng ăn lưn pô khay lô ăn lưn xin ăn ra vin lưn tay à. Păn ki rư cang lục bốc pay khảu nhàn phao cang păn cang ngư cang lục ba pay khảu đung đung phao nàn. Cha ơi, bốc lao số đề ki chỉ ăn lục ba số đề cang đi chính ơi. Lấy cái chai rượu ra, lấy cái chai rượu còn để rót. Lấy cái, đấy, cái kia rót này. Lục lao chính tem ngơ, song sam đi chỗ pháp chính ao tí a pháp chỗ tay a. Pết có lòi tinh mà sẵn chứng chính cổ các chỗ tay. Các cha lông ai sắc lục bốc xăm xê kê nơ nằm tí cháu ba. Ai cưng lục ba xăm rang lầu kê nơ sa cháu bốc ơi. Cha ơ ai cưng ơ, ai cưng bốc kê nơ nằm bắn cang. Ai sắc bốc kê nơ sa păn kít ta păn kít hư lục ba păn cang hư lục bốc ơi. Păn kít hư lục bốc lai sau phing nô pết nin đang pết lục. Păn ư lục ba 33 phản kít, păn ư lục ba 44 phản cang. Păn kít lung cốc đen hư bốc ti lung đang lung păn cang lung cốc cang hư va đang lung sing. Hư bốc khay tang hăn lưn pô khay lô hăn lưn sin hăn va vin lưn tay ơi. Hư bốc ốc mă ki khảu hô lục va ốc binh lô khảu mốc hư bốc pê ốc mă da lông. Hư va pay ốc binh da lao. Chả ơ, chả sư da ư sư mông lông son cưng da ư cưng mông lao. Chả sư teo sư tô tông, son cưng teo cưng tô lông. Chả sư teo sư khôn kẻo lông cha, son cưng teo cưng khôn ngoan lông mê ơi. Chả sư da sê sư tăng pay, son cưng da sê cưng tăng phai. Sê cưng tăng phai ti pên dây lô, sê cưng tăng pay ti pên chén na. Chả ơi, păn kít lung tên sư mên ti bao, păn cang lung tên pao mên ti giòn. Hư mên tên phặc phặc phê phê, hư mên tên phê phê pên lông. Chả ơi, păn đê kít ji an, păn đê cang, đi chính ơi. Để pháo cang pháo nạ này. Đi lên rừng đuổi hiêu ấy. Đi săn hiêu này. Bây giờ đi săn hiêu đấy. Đi săn hiêu. Veo mẹ mà đấy. Sao không thấy? Mấy con thấy bây giờ không thấy rồi. Bà nghỉ đấy. Mệt lắm rồi. Còn mẹ nào về đây một người nữa. Lai lại à, nào lại à. Mấy veo mẹ hông mà thiếu mấy. Hùng Giang, măm nảy khăn Cha Tin Hùng Khê, Hùng Cung, Đang Hùng. Chảu khắp ung gang, mâm đảy khăn chảu tai ung khe, mâm đảy khăn chảu khắp ung khe mưn pay, mâm đảy khăn chảu tai ung chăm văn con. Mâm đảy mưa khăn nẳng cung chăm chảu chính, mâm đảy mưa hô tai chảu quan, mâm đảy mưa hô nẳng chảu chính. Mâm đảy ốc công mày mày, mâm đảy ốc ba mẹ pô chảu, mâm đảy ốc chăm chảu, bun pác pô pay ma, công mày kha lông kha hung tăng pê theo. Mâm đảy pay mưa pô ên chong, mâm đảy mày mưa ni chảu, mâm đảy mưa pô tăng chong, mâm đảy pay mưa ong ti chảu. Mâm đảy pay mưa pô ha ha chong, mâm đảy pay mưa ong hốc chảu, mâm đảy pay mưa ong chăt chong, mâm đảy pay mưa ong pet chảu, mâm đảy pay mưa pô pô chong, mâm đảy mưa ong pô chảu. Ơi, mâm đảy mưa, ơi, mô mê păn pô ốc sang, ên đang đang ết pô, 80 pi thêm nín khốc a. Mâm đảy mưa mô mê păn bốc mông sang, pên nín đang pên mê a, ti thấp 8 pi thêm nín khốc. Mâm đảy mưa mô mê păn bốc mông sang, ên đang đang ết ốc, ti thấp 5 pi thêm nín khốc a. Mâm đảy mưa cốc cai năn, mâm đảy mưa tăn cai cưng, mưa cheng ngân cốc cưng, mưa căn lông cha cốc trổ, mâm đảy mưa chô pháp, mê ốc săn thảo nín, thăm nín đang ca mê. Cưng khảu lù cha nẳng pô theng ốc hung sang cắp cha lù cha lưn, pô theng cau hung thê, thăm đang nẳng thăm pô. Mâm đảy mưa tỉ chao tông, mâm đảy mưa tỉ mông tư chao pháp ha, mâm đảy mưa công hung tảo ha linh tai hết công, công hung tảo phang tai đi công, công hung tảo khen tai hết công, công hung pháp sang tai hết công, đang yên minh. Mâm đảy mưa cốc cai năn, mưa tăn cai cưng, mưa cheng ngân cốc cưng, mưa căn lông cha cốc trổ, mâm đảy mưa chô pháp pô vàng sai dân, nẻ phông đang yên minh. Mâm đảy mưa tỉ chao tông, mâm đảy mưa tỉ mông tư chao pháp, mâm đảy mưa công vàng tảo khai tai nhị công, công vàng pháp lo nhị công đang nhị minh. Mâm đảy mưa thảo chắp tơ, mâm đảy pay mưa cha cha pên, cha pên mê săm thế đảy thư, chắp tơ hư mê săm răng thăm nín đảy tai. Mâm đảy mưa thảo nông pháp phân, ta khăng công đang thăm minh. Mâm đảy mưa cốc cai năn, mưa tăn cai cưng, mưa cheng ngân cốc cưng, mưa căn lông cha cốc trổ, mâm đảy mưa chô pháp bốc lai thảo pinh, pet nín đang pet rô. Cưng khảu lù cha đăm đi sang, cắp cha lù cha lưn đi thế, đi lăng lăng đi pô. Mâm đảy mưa tỉ chao tông, mâm đảy mưa tỉ mông tư chao pháp ba. Mâm đảy mưa công u giang đi sang ta ết công, công u trên lai giang ta sắm công, giang ta minh. Mâm đảy mưa cốc cai chả đin chắng hang, măn nê păng mư ơi, chăm tăp tu ma pho chắng cai, si tăp tu ma nhung chắng hang. Măn nê păng mư săng căn tŭk nôk hôk căn tŭk thong ơi, măn nê păng mư mô đin king, păng mư king đin pang. Măn nê păng mư ki thui thu chắng cai, măn nê păng mư ki măm thảu chắng hang, tang cân tang măm pô đảy an, tang cân tang măm păng đảy hao. Khảu phước khảu mả dú cô lung hú hang, khảu than khảu vinh dú cô thang hú cai, vinh mả đau điu cai, vinh quân đau điu hang. Chả ơi, từ đâu đi đó? Bà ơi, bốc nâu sô nghỉ ơi, bà nâu sô nghỉ mệt, bốc nâu sô kên năm sâu cha, bà nâu sô kên sa sâu mê, vô kên ba nông nông món tí sô, vô kên hô nông tam tí khâu a. Bốc nâu kên năm năm tam cha, nâu ba kên sa nhăng tam mê, kên năm năm tam mê đương nhà, nâu ba kên sa nhăng nhăng tam các cha đương tam. Các cha vai khâu than kên dương, các cha vai khâu cương kên bốc, kên dương kên bốc nẳng chiu cương, kên dương kên ba nẳng chiu từ. Ba nâu thảo công an ốc đăng, ba nâu thảo công chẳng ốc đăng, ốc cư xin quân thần ốc đăng cương sắc, bốc cương an thần ốc kẹo cương nam, xin quân thần ốc đăng nông mòn.